Txhob mas txhob mas, me tub, cas yuav mas tuag ua luaj li na. Ub, muaj tsis tu siab maj mam sib tham me. Leej twg hais tias kuv tuag na ne? Luag noj kab xwb na, kuv tsuas yog lam ua tsuj laum hauv av no kom nej txhawj kuv xwb na. Yog li ntawd ces koj ua tsi nyob ntawm koj es muab koj lub taub hau mus lim av hauv ko xwb. Peb yuav mus saib movie lawm na. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, zoo siab txais tos nej txhua leej txhua tus rov qab los kawm kuv Nag Kis channel ntawm no. Txawm kuv tsis yog nraug Hmoob xiav khuam los kuv yeej txawj yuav qhob noom thiab na. Xws li hais tias hnub no kuv yuav coj nej mus saib cov niag me ab naib tsiaj no ua zoo saib thib ib tsis muaj ob, tseem yuav tau dab tsi thiab. Nag Kis yeeb yam zoo saib zeej ib. Tus zeej ib hais txog cov tsiaj uas nyob ntawm dej hiav tswv. Hnub no kuv yuav coj peb txhua leej txhua tus mus rau tim lub plawv hiav txwv uas nyob rau lub teb chaws Russia. Tus tsiaj uas kuv muab coj los hais lub no nyob ntawm no, ntawd ces txawm yog hom noog muaj lub npe hu hais tias murre. Hais txog cov noog ntawm no mas coob tshaj plaws li, yog hais tias lawv los ntsaum nyob rau ib thaj chaw qhov twg ua rau thaj chaw ntawd mas dub tag nrho lawm xwb. Ntawm cov pob tsuas siab siab ntawm no muaj tshiab tshiab tus cov me nyuam noog, lawv tau los mus xyaum ya saum cov pob tsuas siab siab no. Meej tseeb hais tias lawv mus no tsuas yog mus xyaum ya xwb, yog li thaum lawv tso cev puag saum lub pob tsuas siab siab no ces yuav luag tuag ntuj. Tab sis kuj muaj coob tus thiaj dhau qhov ntawm no thiab. Dhau ntawm qhov ntawd lawm ces lawv yuav tsum tau taug kev mus rau tom tus dej hiav txwv thiab yuav tsum mus kom dhau ntawm cov tsiaj. Ntawm no ces yog ib lub rooj vag uas yog cov niag tsiaj lawv hu hais tias ntsuab no tau sov tseg cia. Cov me nyuam noog no nws yuav tsum tau mus kom dhau thiab mus xyaum luam dej sab puag tod. Cov me nyuam ntsuab no los kuj tsis dog dig thiab, lawv yeej muab cov me nyuam noog no tom noj tas li nkaus xwb. Yog li ntawd kuj ua rau coob tus kawg nkaus uas los tau tag sim neej nyob rau thaj chaw ntawm no. Ua yuav dim lawm lauj, yuav tsuj tsuj khiav. Haj yam tseem yuav tom kuv thiab no los los seb. Los txog thaum kawg no ces cov me nyuam noog dej ntawm no thaum kawg lawv kuj los txog rau hauv cov dej thiab kuj tau los xyaum luam dej. Tus zeej ob ntawm no yog txoj kev sib tw tom no ntuj qhua teb nkig, tsis paub hais tias ob niag nab no txhwm sim qhov twg los cas yuav tsis paub cai li, tag zog raws tus nab qa dev no tom noj xwb. Nej tsis txhob raws raws kuv mas, kuv tsis yog nej tus hluas nkauj na. Kawg kag cov nyuj, los nab qa ho nyob tod. Nej yeej raws tsis cuag kuv li os, nej paub tsawg xwb, kuv tus no na keej thiab npaum nkaus lawv cov sib tw Olympic nyob rau hauv loj no na. Cov niag tsov tom na ntawm, nej cov koj tsis sawm zoo na, kuv mus peb xyoos kuv mam rov qab los. Nej tseem yuav raws kuv noj thiab los? Nej tsis pom kuv tus dub tag npaum li no na, noj tsis qab li os. Koj tus nab no koj paub tsawg xwb, koj tsis paub hais tias kuv tus no yog leej twg no los? Kuv twb tsis yog nej tus hlub cas nej raws kuv heev ua luaj li na. Nyob rau tam sim no, tshiab tshiab tus nab tsis tab tom txav hau tuaj los mus yuav npaj tom tus nab qa dev ntawm no xwb. Txhob raws raws kuv. Cas lub pob zeb no yuav taub luaj thiab. Thaum tau pom tau hais tias muaj ib tug me nyuam hnab tseem tab tom nkag tuaj sauj ze ze, pom koj lawm na. Ces tus hnab qa dev txawm cia li thiab. Laiv nkaus lawm lauj cov phooj ywg. Tso kuv, tso kuv na. Ub, dim lawm lauj, tsuag tsuag khiav, khiav tiag khiav tiag. Nej nyob qhov twg tag lawm? Thaum uas hnab qa tseem tib nce rau saum lub pob zeb ces ib tug hnab tsis paub txaj muag txawm cia li tib hlawv tuaj tom kiag. Yuav luag tom laib os ntuj. Los txog thaum kawg no ces tus nab qa dev no kuj thiaj dhau txoj me kev sib tw saum no yuav luag tuag ntuj. Niam, cas koj tsis pab kuv li las? Kuv twb yuav luag tuag. Tus zeej peb, xaiv yuam kev. Tus nej pom ntawm no ces txawm yog ib tug hluas nraug khauj khaum ncauj qab zib nplaig qab ntsev ntag, yog ib tug tsiaj uas nyiam noj cov tsiaj tuag tshaj plaws. Nyob rau ntawm nws ib ce muaj ib cov khauj khaum uas yog tawv tshaj plaws, yog hais tias peb ntes tau coj mus ci mas koj tsis tshiab nkig nkig mas noj nyuaj kawg tiag. Tus txiv ntxawm khauj khaum ntawm no tseem tab tom xab dees nws txoj kev muaj peev xwm. Txawm hais tias tus hiab no nws yuav tsis muaj khauj khaum los mus tiv thaiv nws tus kheej, nws yuav muaj muaj zoo li no xwb los nej tsis txhob saib tsis taus nws lawm. Tus no mas tau tom nej lawm ces huab yuav ntshav ces sib lug xwb hos. Luag tsuas tias me tab sis khoom loj hov, muaj tsuj zoo ceg no ntag lauj. Ua tas tas, tom qab peb vij qhuab qhuab ntawm tus hiab ces txawm ho muaj kiag ib tug me nyuam hiab uas tsis tau muaj tus hlub uas phob siab kawg nkaus li ya tuaj mus tom kiag tam sim no. Txoj kev sib ntaus sib tua ntawm khauj khaum thiab hiab tseem tab tom heev tshaj plaws li. Xws li nej twb tau pom ntawm no lawm, nkawd tau sib ntaus sib tua tau peb hnub peb hmos no tsis muaj tus yeej tus swb li. Txawm hais tias khauj khaum nws yuav muaj ob tug ciaj muaj zog npaum li cas los yeej tais tsis tau niag hiab ntawm no li thiab, vim tus hiab no daim tawv lam muag tab sis nws kuj tawv kawg nkaus li thiab. Daim tawv lam muag tab sis nws kuj tawv kawg nkaus li thiab. Tus hiab ntawm no nws tseem tab tom nrhiav qhov yuav ua rau tus khauj khaum lub zog ntaug. Tom qab ib vij uas nws qhuab qhuab tag lawm, nws thiaj tau ntsia tsis siab ya kiag mus tom hauv qab tus khauj khaum lub qab plab. Yog li ntawd thaum kawg lawm tus khauj khaum kuj mag tom nyob rau hauv lub qab plab lawm, nws tseem yuav nti npaum li cas los yeej nti tsis dim kiag li. Os yog nyob rau lub sij hawm tam sim no ces hiab tsuas yog tag zog tso cov taug mus tom kom tus khauj khaum lub zog ntaug zuj zus tuaj lawm xwb. Thaum kawg ces tus khauj khaum kuj tau tso lub ntiaj teb no tseg rau txoj kev sib ntaus sib tua zaum no. Ho nyob ntawm tus hiab tom qab nws tau noj tsau hauv qaug lawm ces nws kuj tau mus lawm thiab. Zaj dab neeg ntawm no los xaus li no. Tus zeem plaub saib yuam kev tus sib tw dua lawm thiab. Ntawm no yog ib tug me nyuam aib twm uas dub uas ua pa loj tshaj plaws. Nej saib no saib mas, tsis tau hais xwb txawm sib sib ntaus lawm lauj. Thaum tau pom tus twj kum ntawm no, tus twm dub no kuj tsis txaj muag qhov yuav mus nrog tus twj kum no sib nraus. Twj kum ces nws tsis paub hais tias yog tshwm sim dab tsi rau tus niag twm dub ntawm no lawm, ua cas nyob nyob mus nrau yus li thiab. Hais txog txoj kev sib tw ntaum no, thaum kawg ces tus twm dub kuj zoo kiag li nws cev daim tawv thiab. Ho hais txog ntawm tus twj kum ntawm no, kuv xav hais tias leej twg los yeej paub hais tias nws lub zog loj thiab nws hnyav npaum li cas lawm. Yog li ntawd tus twm dub yeej tsis muaj txoj hauv kev uas los nrog tus twj kum sib ntaus sib tua yeej kiag li. Ov yos, ov yos, ov yos, tog lawm thiab. Ov yos, paub hais tias yus ruam lawm tab sis mas ntshai tsam ces poob ntsej muag. Yog li ntawd twm dub kuj tseem tsis tau yeem xwb thiab. Txawm tias yuav sib zog tshaj plaws los tseem tsis yeej ib yam li qub li thiab. Ov yos, yuav luag tuag ntuj, twm tau chim heev li, twm thiaj li sib zog nrauj av, nrauj av, nrauj av. Koj av tsij mus kawm kom 3 xyoos tom qab mam li rov qab los sib tw dua thiaj tsis poob ntsej muag twm. Tus zeem tsib hma nyiag qe. Hom hma ntawm no yog ib hom hma uas siab coob tshaj plaws thiaj mus rau txhua txhia qhov chaw txhawm rau mus nyiag cov qe no xwb. Hnub no nyuam qhuav ob nyuag dhia tom ntej xwb ces hma txawm sis dhia tau ib lub zes muaj ib co qe. Tom qab ntawd ces nws txawm sis coj cov qe no coj mus zais. Cov hma ntawm no nws muaj tus cwj pwm uas muab cov qe no nyiag coj mus zais, tom qab nws mam li rov qab los mus noj. Tom qab nws muab zais tag lawm ces nws rov qab los mus nrhiav nyiag dua li qub thiab. Yuav los mas tom. Hais txog cov noog ntawm no nws kuj tsis dog dig kiag li thiab. Nws tau siv tag nrho nws lub tswv yim uas kiam neeg yees keej lab dav xaj los tau ntau lub xyoo no los nrog tus hma no sib ntaus sib tua yam hnyav kawg nkaus li thiab. Zaum no ces mas sib zog dhia mus hem tus noog, tus noog ntawm ib caws, yog li ntawd tus noog thiaj li tau ya kiag lawm, tus hma thiaj li tau khiav mus khaws kiag cov qe. Tsis tag li ntawd xwb, hma tseem dhia rov qab los mus nyiag dua ib lub los ntxiv. Tseem tsis tag li ntawd thiab, ua ntej uas hma yuav mus, hma tseem tso me ntsis dej ua khoom plig nyob rau thaj chaw ntawm no hais tias kuv yog tus yeej lawm. Muab hais los mus tus hma no kuj siab zoo kawg thiab. Tom qab uas tus hma no tau tso nws cov hwj huaj nyob rau thaj chaw ntawm no tag lawm, nws kuj ua ib siab ncaim mus lawm thiab. Tus hma ntawm no lam tau lub npe tub sab xwb, tab sis nws yeej tseem tsis tau nyiag tom cov me nyuam os no ib zaug li, vim nws xav tias tom ntej yuav tau rov qab los nyiag nws cov qe dua. Tom qab uas tus niam hma no tau npaj tau ib cov qe los txhawm rau noj rau lub caij ntuj hno ntawm no lawm, tus niam hma no kuj tsis hnov qab uas yuav coj khoom plig los rau nws cov me nyuam uas tseem tab tom rua ncauj nyob hauv lub zes. Dhau ntawd lawm ces zaj dab neeg kuj tau xaus li no lawm. Yog li ntawd nyob rau daim video no kuv tau coj nej txhua leej txhua tus coj los mus saib me nyuam aib tsiaj uas ntxim hlub tshaj plaws nyob rau daim video ntawm no. Yog li ntawd nej nyiam tus aib tsiaj twg tshaj plaws thov caw comment nyob rau sab hauv. Tsis txhob hnov qab pab txhawb nqa peb Naki YouTube channel, pab subscribe thiab share. Yog li ntawd nyob rau tam sim no ces thov ua tsaug ntau ntau ib tsoom phooj ywg uas nej tau los koom kuv hnub no, peb mam li los sib ntsib nyob rau daim tom ntej ntawm no. Sawv daws nyob zoo.